Doon, babalik ka kay mami, dali, so. Doon, tas nakataas ulo, jogging ka. Ano na, butang mo na kay mama, tas balik ka dito na jogging. Dali, game, nakataas ulo, jogging. Ay, yung mukha mo, paano? Pakit na mukha, pakit na mukha. Pakit na mukha, pakit na mukha. Wala, dali, pakit na mukha. Pakit na mukha, bilis. Si mama, ayun, nagluluto. Pakit na mukha. Dali, jogging na, nakataas ulo. Bilis, nakataas ulo. Bilis, bakit na yung mukha daw? Ay, nausog. Ay, yung mukha daw napakute. Yung sinasabi, yung katulad sa kay mama, ganun, no? Ayun, ito naman si mami. Hindi. Lumis, ganun, no? Ay, ano ka, tawa kayo, magandang tawa. Bilis. Kaya mo tawa ni Daddy. Bilis. Kaya mo tawa, Daddy. Uli! Hey! Uli, ikaw nga. Arunin ka, arunin. Uli! Ikaw nga. Ayaw. Dali, Ronin, Luis. Ayun na si Daddy, Ronin. Arunin, uli! Ikaw nga. Dali, pakit na yung mukha mo daw. Bilis. Dali, kita yung mukha. Ito na, tignan mo na.